Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ini den dei di doro baka, dan a ben de ete leki pikin bruya ben de te wi e taki abra oli di mu go ini yu wagi noso yu brombicycle. Na mofo fu ministri Walden fu Ekonomia Afersi, dan un kon yere taki no wan service station no o tapu. Èn ministri e taki efu iniwan sma kon broiki oli leki fa yu mus kon broiki en, dan iniwan sma sa man feni oli. Nownow de Granlanti e taki nanga den oliebedrijf fu luku fa lusu kan kon na ini a problema di den abi nanga a subsidie, sobun a sponsor di lanti e sponsor wan pisi fu a oli di mi nanga yu mus pai. So den de fu luku fa lusu kan kon na ini a tori di un ben e taki bifo. A yari di e kon januari sobun, dan Granlanti sa sorgu taki yu kan bai moro sani nanga a moni di yu kisi. Disi no sa de wan fu lantiman, ma owktu sma di e wroko na tra presi. A prakseri de nownow de fu luku ala afu yari fa sani e go nanga taki fa moni mus kon moro furu, so meki wrokoman kan bai moro sani. Efu na ini a yari di e kon, dan a warti fu a moni saka psa 25%, dan Granlanti e taki dan un kan luku ala dri mun fa fu seti strukturu fu fanga a sani disi. Wrokopresi di abi wrokoman agri sa mus taki nanga den wrokoman orga. Distrikti coördinator sa de a nyun fesi na ini den birti nanga den distrikti di sa kraka SoZaVo na ini a sorgu fu mofinawan. Ini den ten di doro baka, dan den skoro den sma disi fu man teki a pisi wroko dati a tapu den skowru na ini nen fu a ministeria. A tapu 7 fu desember dan den sma disi bigin nanga du a wroko fu san den kisi skoro. Iniwan distrikti abi wan grupu sma, wan distriktsteam sobun di tnapu na ondrotiri fu wan distriktscoördinator di e seti ala wroko di mu du na ini a nen fu a ministeria fu Mofina Afersi nanga Osotori. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.